Y lamentablemente durante parto hopi cos por sucede. Y tin un mama en particular cu nacemento di su yiu tin consecuencianan cu te dia di awe e mester biba cune. Jacksiney, mama di Ginalyn, awe tin retonan grandi pa cu su desaroyo di su yiu. Perinatal asfixia den cerca Ginalyn ta causa un spastische tetraplegie. E spastische tetraplegie ta haci como awendia cu Ginalyn su desaroyo motriz ta keda atras. E tin un parti di e cerebro cu ta e banda rechts, cu ta esun cu mas a wordo afecta. Anto den su parti motriz e ta haci efecto riba e man, e pia, e ora di bay af ta moeilijk p'e. El a cuminsa spreek e palabra "ma". Esey ta e unico palabra cu e ta bisa. Awor e ta den e fase cu ora nos a biaha cu e ultimo na october, Ginalyn a cuminsa para cu e rollator y mustra nos cu e tin e gana pa cana. Como mayor, nan no por a sinta man cruza y sin haci nada. Na varios ocasion a bay cu Ginalyn na Venezuela pa por haya algun tratamento cu e mester. Awor ta asina leu cu ta cla pa e siguiente nivel. E mucha di 2 aña dentro di poco ta bay Hulanda. Anto mi ta full un otro idea, so nos cuminsa bende cuminda, nos ta brainstorm. Anto ora cu el a cuminsa na nos a papia cu un persona cu ya a yega di pasa e situacion aki, cu tambe ta pasa e mesun situacion cu su yiu muher. Anto e persona a bisa nos pasa, e ta algo cu boso tin cu haci, so nos tabata hopi mas reserva. Nunca nos a sconde cu Ginalyn, pero ora el a bisa nos cu gewoon bay pa un haci algo. Anto nos a berdad cuminsa cu un caminata, mirando cu e ta hiba e nomber di Tene Mi Man y Cana Cu Mi. E meta principal ta pa recauda fondo y e fondonan cu mi ta corda nos a cuminsa cune tabata un idea di 5000 pa 6000. Pero mirando tur loke cuminsa bin aden, el a haci nos actividad asina chikito bira algo hopi bunita. E evento cu ta un caminata, bou di nomber di Tene Mi Man y Cana Cu Mi. E bay ta dia 28 di januari. Nos ta cuminsa registra 5 or y 5 or y mey e evento bay start sali. Cu nos bay cuminsa cu e caminata. Tambe na mesun momento ey nos bay tin DJ cu ta acerca nos, bisa nos, nos kier yuda boso. No, nos a bisa nan ok, anto nan bay anima hunto durante e caminata. Tambe na mesun momento tambe bay tin un radioton. Cu bay yuda nos pa recauda e fondonan necesario. E evento su kaarchi ta 10 florin pa persona. Nos tin un bank account di Aruba Bank, como mi a menciona, cu ta 23 20 33 03 90. Esaki ta di Aruba Bank. Y nan por haci cualkier donacion. Y tambe e ticket ta obtenibel cerca nos mes. Y e number ta 565 8659 y 592 4410. Esey ta e dos numbernan cu nan por haya nos y tambe e mesun dia tambe tin ticket pa persona cu kier yega nan cumpra un ticket, ta posibel, nan por cumpra nan mes na e evento. Well, naturalmente, caminata lo tuma luga diaranson awo pa 5 di atardi, bo por registra na Fisherman's Hut. Papiando di caminata, di dos seccion di deporte tra cabina. Sherman tambe tin competencia di Dia di Betico.